күнүгэр 2004 сыллаахха саҥа күн биэрии аан бастаан аһаҕас эфиргэ тахсыбыта. Биэриибит төрөөбүт күнүгэр көрөөччүлэрбитигэр анаан үгүс оонньуулары ыытыахпыт уонна 15 үтүө дьыала диэн акциябытын биллэрэбит. Акцияҕа кыттыһыан баҕалаахтары үөрэ-көтө күүтэбит. Оттон күндү көрөөччүлэр оонньууларга көхтөөхтүк кыттыаххыт диэн эрэнэбит. Хас күн аайы биэриигэ таайтарыылар баар буолуохтара. Таайтарыы эппиэтэ буукубаларынан экраҥҥа сэрэппэккэ эмискэ тахсыаҕа. Болҕомтолоох көрөөччү тутатына таайыан, кыайыылааҕа биллэн турар, бириис күүтэр. 2004 сыллаахха олунньу 9 күнүгэр төрөөбүт күннээхтэри күүтэбит. Бары бииргэ төрөөбүт күммүтүн ылыаҕын. Маныаха Утро НВК Инстаграм ситимигэр дириэккэ хаартыскаҕытын, ааккытын-суолгутун уонна төрөөбүт күҥҥүт туоһу суругун ыытыҥ. Эмискэ талыы түмүгүнэн төрөөбүт күннээҕи бириис күүтэр. 15 үтүө дьыала чэрчитинэн ыытааччы буолуон баҕалаах дьоҥҥо анаан «Ыытааччы буол» диэн акцияҕа кыттыҥ. Кыттааччы Инстаграмҥа «Ыытааччы буол» эбэтэр «Стань ведущим» хэштег аннынан хаартыскаҕытын бэлиэтээҥ. Көрүү түмүгүнэн эфиргэ ыытааччы буоларга холонууга ыҥырыахпыт. Баҕа санааҕын толорон күөх экраҥҥа биһигинниин буол.